Henffych a croeso Drws Y Bac ag an UNED5 Gyda. Mae gwesteion yn barod, mae gen i lleipan barod, felly ffwr â ni. Geth ers fi rwan, ti'n iawn Geth? Iawn, ynddo, diolch. Ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch yn do. Ysdim allan eithio na, mae di syl ni. Cefo, na fo. Na fo? Ti'n proffesiynol? O, ynddo. Dim dyna nes i glwad. Dim bod bod chdi yn proffesiynol, ond eis di allan eithio felly. Mae'n rhywun allan eithio na fo, wir gag. Symud ymlaen o hynny, yn sydyn, please. Ti'n trefnu gwylgair goll, wrth gwrs. Os a'n mwydyn yma? Ti'n gwybod beth, dwi hyn o'n meddwl amdano fo, dwi dal yn dod dros drin dwytha. Fi na fyd braidd, dwi dal i olchi'n sgidia. Oedd hi'n fwdlyd dros ben yna. Ond o'n i'n ffodus iawn, nes i feddwl, oedd hi bws o fi. Ond oedd ffrind dim o flip-flops. Jolpsan wir ganddi. Ie, Jolpsan. Be dyn nhw i? Angharad. Angharad, Jolpsan wir iawn. Jolpsan. Jolpsan. Jolpsan, ie. Jolpsan. O'n i'n dweud to? Jolpsan. Garth yn Greg o Fris o fi gwan, chi'n fod gan, ti'n olew? Helo, fi'n iawn, diolch i ti. Dwi'n iawn, diolch. Good, nice clywed. Wan, ti newydd fod o pell iawn, twyd? Ydw, fi newydd fod i Las Vegas yn yr Amerig. Cymru fe 10 awr i fi gyrraedd yna. 10 awr ar yr awyren. So wedi'n mynd yn iawn o geira? Oedd hynny ddim yn ffeithio dim ond chi? Na, fi dal, gyrraedd sy'n oed i llun, so fi dal bach yn jetlagged. Ar y ffordd mas oedd yn iawn, ar y ffordd nôl, o'n i wedi bod yn ers wythnos, a o'n i just di blino yn chops. Ond fi'n iawn nawr, falch i fod yma. Falch bod chdi yma. Diolch. Be fes ti'n neud yna? Wel, oedd siow mas ar enw y Consumer Electronics Show. A beth yw y sioe mwyaf technoleg yn y byd. A mae popeth na, mae pawb na, Samsung, Sony, cymrydioedd mawr i gynnau. Dangos beth i ni gyd yn mynd i foen yn 2010. Oedd chi'n dy nefoedd dy hun, dwi'n dweud? Wel, a pawb arall yn miloedd o bobl yna. O ti braidd chi gweld yn byd o teledu, 3D, pob man. Ddim wych o le, so beth i bod y blaen, a ddim ffantastig i fod yma. So joyous oedd yn brofiad. Be byddwn ni gyd isio yn 2010? Wel, 3D, bydd pawb yn moyn 3D, achos mae Sky yn dymas a Channel hunain yn 3D, so mae ni'n edrych ar hwnna. Bydd ti'n edrych ar Wimbledon yn 3D, bydd ti'n edrych ar gemau Pêl-drod yn 3D, so bydd Andy Murray and y stafell flan ti. Mi'n fyd Tim Henman wedi dyn, ond dyw e ddim dan na, dwi? Na. Well Andy Murray, anyway. Andy Murray, ie. Da ni gyd garwydd efo stiwdio yn y 5, dydan? Ond, ti'n meddwl beth sy'n yna i fydd yn y 5? Dyma ni eich stafell Biariana, a mae'r hagwad yn mynd y fyw yn fanna. Yn y stafell yma, mae Temer y 5 i gyd cael ei roli. A dyma ni, y galeri sain. Ydy'r ystafell mwyaf bwysig yn y 5 o fan mae bob dim yn cael ei reoli. Stafell llawn presydeb a bwrw. Fel arfer. Fama ydy'r stafell racs. O fama mae bob un camera ar lawr stiwdio yn cael ei drin. Rectoras a gyflwynwyd Elen Gwyn Swyron. Ti'n lew, Elen? Dwi'n iawn, diolch i ti, sy'n ti? Dwi'n iawn, diolch. Dwi'n digofod i'n hun o dyddiau tipyn o stad. Susan? Ie, Susan, efo gwell blond. Ti'n mynd ysbel yn ôl? Oedd y gwallan afiach chdi. Ti'n lwcus mai dim dewis fi oedd nes i ti mewn twll. Dwi'n cofio fi, oedd wedi ymchwil ag beth dwi wedi darllen bod dim dewis chdi oedd o. Ond dwi'n cofio eistedd mam adre mewn yr actores drian yn gwneud lliwau gwallt fel yna. Ti'n gwybod be oedd o? Oedd fi'n gorau cael y roots ma, di peintio ymlaen. So, oedd bod gen i brodas neu rhywbeth lle i trio edrych yn eis o gyfer o. O'n i'n methu rhaid o'n so gen i fi, oedd gen i fi'r gwallt di ma lawr i fama, a wedyn oedd nhw'n adio mwy gyfer dipyn o stad. So, oedd rhyw 7 blynedd o wallt blond. Afiach. A dwi'n mor dywyll anyway. Ac oedd o'n mynd fatha gwair, as y ti'n droed gormod o straightness neu beth yna, fes o'n torri. Ond, da ni. Ac wrth gwrs, y hoff gwpl o'i teledu, Susan a Tony. Gofod i nes i gael yn siar o gariadon cyn Tony, twod. Ond do, ac oedd ni brodas fawr a ffroc briliant a'r bling i gyd. Please, just deud tone, sorry. A tone... Dwi'n lyfio chdi tone. Dwi'n lyfio chdi'n deud, dwi'n lyfio chdi tone. Yna, drodd i gael ei hais o swytha, ond yna maint cyfartaledd i draed merchaid ydy 5, a yna maint ar gyfartaledd i draed dynion ydy 9.
Felly, dyna dwi'n ymdrechu nad o hyd iddo fo heddiw. Maint cyfartaledd traed y studio. A gobeithio gyda dy hyd i traed mwyaf a traed lleiaf y studio. Pa seis gyda chi? Seis 9. Michael? Helo. Pa seis traed ti? Mae'n y gwestiwn personol. Ydi o? 9. 9? Ia. Ti yn gyfartaledd 9 di maint cyfartaledd. O, ia? O! Ti'n normal, Michael? Diolch beth, dwi'n normal neu rhywbeth. Pa seis traed ti, Mac? Seis yna? 10. 10? O. Traed mwg. Llyg. Pa seis traed ti? Pa seis traed ti? Maint y rhaid i 11 dwi. 11? Ww. Anghenfil. Anghenfil. Pebble Phil. Pa seis traed ti? 7. Ti'n eisiau chwi? Helo. Helo, sydd wyt ti to? O, dwi'n iawn, diolch. Ti'n chi? Pa seis traed ych chi? 19. 19. Ac efo cawg o ddyn? 6-9. 9. Diolch. Psst. Iawn. Pa seis traed ti? 8. Diolch. Dwi'n siŵr. Mae rhwng... Ti'n mynd siŵr? Mae pob gwrs seis traed yn nhw. Come on, man. Fatha 4.5 a 6. Maen nhw'n tyfu, dwi wedi tyfu lot yn ddiweddar. Pa seis traed ti? Seis 5. 5. Ti ar gyfartaledd. Dyna di maint cyfartaledd merched. Efe, bod fi'n falch bod fi ddim yn od. Cyfwyddgraig 15 yma, Alison. Hi, Alison. Pa seis traed o ti? 5. 5. A gyda fi lot o sgidiau. Oes. Ti'n gwybod, ti'n bol sgidiau chdi? Tua 80, a os na mwy. Waw. Elliw, pa seis traed o ti? Wel, 5 neu 6 yn 6 fwyaf, 6 di hein. Pa seis traed ti, Gwenno? 3 fel agfag, ond mae hein yn seis 2. Wow. Traed bach. Os yw'n gwisgo esgidiau cyffredin, 4. Os ydw i'n gwisgo trainers, falle bach yn llai. O! Mae'r hein yn seis 4. Dwi ddod o hyd i'r hys a pwyliau yma, ti'n o lew? Ddim yn ffôl. Edrych ar yr holl fwyd nes i draw ma'n anig meddwl, falle bod yn chance i fi gael rhyw bacon butty bych arall. Wel, dim ti'n gwybod siarad o fi. Oce. Wel, mae'n ffaith bellach, mae di'n fan mor pobl y cwm. I ti yn. Ynddo. A ti'n gwybod, mae'r holl busnes ma'n dod efo Ffion a Hwal a'r babi yma. Ie, mae'r stori di mynd mas ar y sgrin nawr taw nag e Hywel yw tad Lloeci, sef babi Nesta. A mae Hywel a Nesta wedi gweud wrth Ffion ta falle ta Cai yw'r tad. Ond dwi ddim yn gwybod na ta, fi'n credu bod y datgelu na'n digwydd yn ystod yr wythnos nesaf lle mae Cai yn cael gwybod wrth, allai weid, wrth Hywel. Mewn golygfa yn credu nos Wener, yn credu nesaf, lle mae Hywel yn gweud taw Cai yw'r tad. Ond mae ymateb falle ddim beth byddai pobl yn disgwyl. O, dych ymlaen i hynny. Ond mae'n rhaid i fi gyfadda, de. So gath Nesta yw ffling bach o Cai cyn i gael ffling mol o Hwel. Do, wel, oedd yn fwy na kind of one night stand gyda Cai. Ond, o'n ni a mam, de, di dyfalu, de. Ie. Ers ti ddim wedi tŵ babi, na Cai yr y tad. Ie, fi'n cofio. A o'n i'n iawn. Ie, o'n i gyn i fel actorion yn gwybod beth yw'r stori mynd i fod, ond oedd na gyfnod, oedd cwpl olygfau pan dath Nesta nôl i'r pentre am gyfnod, lle o'n i'n cerdded lawr y stryd fawr yn Cwmderi, a gweld i'r babi yn mynd, ffili bod, Hywel yw'r tad. Ie, ond maen nhw'n gwrando ar bobl, os mae rai pobl yn sgrifennu mewn ar y wefan a stwff, a mae'r actorion yn gweud, o beth am hyn a'r llall, a mae'r awduron a'r storiwyr i gyd yn meddwl, o ia, mae hwnna'n syniad eitha da. Ond mae Cai yw fo'n rygbi, dydi? Wyt ti'n fwy yn rygbi? Ydw, ie, war y rygbi ers o'n i'n 4-5 mlwydd oed. Ac yn fwg. A fi'n gadeirydd nawr ar Clwb Rygbi Cymru Caerdydd, sef os chi'n dod i'r brifddinas yn edrych am rhywle i chwarae, dewch chi edrych amdano Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Mae lot o foes o'r De, Gogledd, Iwerddon, Zela Newydd, sy'n rhaid chi fod yn gallu siarad Cymraeg i wario ni, ond mae'r awyrgylch yn Gymreig iawn, o ganu, wedyn ni bod tua 85% o'r boes sy'n chwarae yn Gymru Cymraeg. So ni'n cael lot o hwyl, mae fel mynd nôl i'r 70au neu'r 80au, a mae'r agwedd yn gret o fewn y clwb, so fi dal yn mwynhau hwnna. A mwynhau mynd i'r gemau, teithio Iwlio Cymru, tramor, mynd i Twickenham, i weld nhw ar y ben Lloegr nawr, a wedyn ni'n mynd falle, mae gwyliau dy fi'n yr haf yn dod lan, so fi'n gobeithio mynd i Zela Newydd am gyfnod i weld Cymru chwarae.
Wel, na ni rand i gorffan. A tudur gyda'i draed seis 11 sy'n bech yn y draed mwy o'r studio. A rhaid fi ddeud, fi gyda'r draed seis 2.5 sy'n bech yn y draed llef y studio. Tan tro nesa. Tara! Ewch an, dos.